Everything makes total sense
when you're next to, when you're next to, when you're next to me. It isn't hard to tell what you were thinking, babe. Your thoughts are only getting louder. While you are up in space, I sit here by myself. Are you gonna spill the truth or waste your life away? Sitting on your fingertips so I know what you'll say. Baby, don't bother, you know it hurts anyway. Don't bother, as long as you don't say that it's over now, that it's over. We used to talk about getting older. We said we hold on, but now it's over. It can't be over, over. I don't know what you did, but it's alright with me. It doesn't matter any longer. I will forgive your flaws if you're forgiving mine. はい、こんにちは。スイートルームのレビューです。今日は北京のフェアモント北京に来ています。中国入国自体もかなり久しぶりで、北京で市内に降りるっていうのは初めてじゃないかなと思ってます。上海は1度か2度あるんですけども、北京は初めてかなという感じです。昨日アフタヌーンティーが始まる前にチェックインをして、今日朝ごはんいただいてもう出発するんですけれども、なぜこのホテル宿泊しようと思ったかというと、このフェアモントホテルですね、2010年ぐらいに完成したようなんですが、2025年9月現在世界で一番安くスイートルームを予約できる、滞在できるホテルということになっています。いろいろ宿泊する日にいろいろ別のホテルとかも見てみたんですけれども、フェアモントだけでいうと北京のホテルが一番スイートルームとして安かったと
いうところになります。1泊3万円しないぐらいで、日によっては1万円台で宿泊することもできるような、ここのスイートルームであれば3泊しても6万円7万円ぐらいで宿泊できる、ちょっと贅沢ができるかなっていうホテルです。このホテルにはクラブラウンジ、フェアモントゴールド、このラウンジがあって、アフタヌーンティー、カクテルタイム、それから朝食をいただくことができます。カクテルタイムも、ご飯があってお酒があってっていう感じで、それなりに種類はあったんじゃないかなと思っています。フェアモントらしくスパもあって、部屋は、ちょっと古めの施設かなっていう感じではあるんですけれども、USB-A の電源があったりっていうところで、そんなに不便ではないかなという感じ。それからアップグレードに関しても、今回自分はあらかじめスイートを確定しているスイートナイトアップグレード、これを使ったんですけれども、自分の他にもこのホテルに宿泊しているコミュニティメンバーの方がいて、その方々もいいところにアップグレードしてもらったようです。アップグレードに関しては寛容なのかなという感じのホテルです。比較的コストを抑えた形でスイートルームを楽しむ、そういう意味では値段相応かなという、そんな印象です。こういった形でちょっとホテルブランドごとの世界最安のホテル、スイートルームが世界一安いホテルに宿泊してみて、実際どうなのかっていうのを、これからもちょっと続けていきたいなというふうに思ってます。はい、それでは今日のスイートルームレビューはここまでにしたいと思います。ではまたどこかのスイートルームでお会いしましょう。Even if you tried, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that horrid bitter. Maybe you taste different. Hold up, baby. I can't sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Go on, blow up your ego, your undying ego. Oh, look here he goes, stepping on toes with his humble lacking everlasting ego. I guess it never hit you. Our conversation takes two, paying it some interest from time to time. Inside all that greatness and all of your adventures, you're all alone. Hold up, baby. I can't sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you